Hvala ti puno, bilo je super. Nema na čemu je, ali ne znam što idete tako brzo, čekaj polako šta je. Vidimo se. A čućemo se, doći ćeš na grob. Thanks. Večeras. I think it's enough. I'm coming here for 7 days just for you, and all the time you ignore me. I don't know what's happened, but I'm not coming here for your friend. I know, I'm sorry. And my last time you spent here. But I'm sorry. I really am. What do you want me to do now? I was confused, really. I didn't expect you were coming, and I'm sorry. If you want something, I'm here for 1 hour. So, what do you want for your last hour? Your choice. I am guest here. You can keep for memory. Thank you. Lanovska. Hej! Hej, čao. Ćao. Ovo je moj drug, Zoran. Ovo je Nebojša, moj uvijek. Zoran, drago mi je, Bože. Može samo minut? Ne mogu sad, vidimo se. Samo nešto da te pitam za Maju, molim te, minut. Izvini. 5 minuta se, znači. Ubavo Nokia, a? Baš je ubao Nokia. Je li to sramota? Nije. Ali je sad pravo vreme da kaže da mi nije uvijek. Što je smiješno? Otkud ti tu? Vidio sam te na semaforu kako se... Zašto lažeš? Zato što sam mislila da niko neće da shvati to. Jel shvataš? Da. Stvarno? Da. Stvarno? Da, mi je žao. Što ti je žao? Zato što se lažu. Sad ti preteruješ, ne znam. Nisam mogla reći nikome zato što nisam mislila da neko će da shvati to. Neko? Ali eto, kao svaki put ti si mene uhvatio i... Nisam ja htio da te uhvatim, sama se upecala, lažove. Lažove? Znaš kako ide to? Znam. Ti veto, nema da te lažem više nikogaš. Okej, obećavam da neću nikom reći. Hvala ti. Hvala ti. Ajde ti. Nema da kažeš da sam tu još. Slušaj, stižem sutra u Beograd. Samo ti laži.
Budi pametna, ajde, čao. Bolje, evo.